ডিম্পিদাস আৰু আপোনালোক সকলোকে মোৰ ইউটিউব চেনেল ইন্দ্ৰধনু ক্ৰিয়েচনলৈ স্বাগতম জনাইছোঁ। আশা কৰোঁ আপোনালোক সকলো ভালে আছে। মই এটি ব্লগ বনাম বুলি ভাবিছোঁ, এতিয়ালৈ বনাই পোৱা নাই, নাজানো কেনেকৈ কৰোঁ কি কৰোঁ, তথাপিও মই ভালকৈ বনাব চেষ্টা কৰিম আৰু আশা কৰোঁ আপোনালোক সকলোৱে চাই ভাল পাব। আপোনালোকে থাম্বনেইল চাই গম পাইছে মই কিহৰ ওপৰত ভিডিঅ' বনাইছোঁ। মই যিখিনি পাৰোঁ আপোনালোকক দেখুৱাব চেষ্টা কৰিম, গোটেইখিনি দেখুওৱা সম্ভৱ নহ'ব। আৰু ভিডিঅ'টো ভাল লাগিলে লাইক কৰিব আৰু মোক কমেণ্টত জনাব কেনে পালে। তেনেহ'লে আমি ভিডিঅ'টো আৰম্ভ কৰোঁ। বেলেগক আমি 25 টাকা 30 টাকা সো এখানে আমার হোস্টেল যাক এমএনসি নিউ হোস্টেল নামে জনা যায়। ফ্রেশার্সর কারণে এয়া আমার খাদ্যর যোগাড় চলি আছে আর ইয়াতে সবজি কাটি আছে এইজনী নুরি, ইফালে গ্রেসি, ইফালে প্রীতি ভিমিরে আর ইফালে দৃষ্টি। এয়া বাঁধাকপির খেতি। এফালে আমার জেঠাই মাছ ভাজি আছে। জেঠা কি মাছ? বঢ়িয়া বঢ়িয়া। ইফালে এয়া এটা গার্লস গ্যাং, গতিকে সবে সবজি কাটি আছে। এবার মুখবিলাক দেখাই দিয়া, এয়া রঙালাও রঙালাও কাটি আছে। আর এখানে আহি এইফালে সবজি কাটি আছে। এইবিলাক এনেও কিছু মানে এনেও বহি আছে। সবাই একবার হাই কই দিয়া, রঙালাও কাটি আছে। তোমার কালি ফ্রেশার্স হয় কারণে সবে লগতে ফ্রেশার্স লগতে আমার নিউ ইয়ার খানা। আমি কালি আকৌ দেখা পাম নহয় সবকে। গীতা একবার হাই দে, তাই বহুত বিজি, তাই বহুত কষ্ট হৈছে, বেছি তাই মেছো চলাই আছে, তথাপি তাই আমাৰ লগত এইখিনি সহায় কৰিব এৰা নাই। থেংক ইউ। এয়া মোৰ বন্ধুজনীয়ে কিবা আৰ্ট পেপাৰৰ দ্বাৰা কিবা বস্তু সজাব, তাৰ কাৰণে এয়া যোগাৰ কৰিছে। ফাইনেলি আমাৰ ডেকৰেশ্যন হৈ গ'ল। এয়া আমাৰ হৈ গ'ল, ধুনীয়া লাগিছে। হ্যাঁ, মই হোষ্টেল গৈ আছো। এইবিলাক আমাৰ জুনিয়ৰবিলাকে ডান্সৰ প্ৰেক্টিছ কৰি আছে। অঁ কিমানখিনি আগবাঢ়িলিম চাই হয় নাই আমাৰ মনত আছে আপোনালোকে ডেস্কটপবিলাক ভালকৈ কৰা, কালি দেখিম ন, কালি দেখিম। 70 নম্বৰ মোৰ ৰুম। এয়া মোৰ ৰুমমেটে কি কৰি আছে, দৰ্জা দি থৈছে মোক। কি কি কৰি আছা? এয়া মোৰ ৰুম একদম লেতেৰা হৈ আছে। হাও এটা হাই দি দিয়া অ। এয়া কি লাজ, কি মেছৰি চাপ, দিয়া কৰা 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 বহা। আৰু মোৰ সেইজনী গ'ল, তাত আছে, গৈ আছোঁ। মোৰ এজনী ৰুমমেট মোৰ কাষৰ ৰুম ৰুমত আছে 16 নম্বৰত। এতিয়া সিহঁতে কি কৰি আছে চাই লওঁ মই। অ' কে হৰা আহি চব মেহেন্দি বিদ্যা, ইমান দুখৰ কথা নকওঁ মোক না। দেখিছে আপোনালোকে মোৰ ৰুমমেটে মোক নোকোৱাকৈ মানে মেহেন্দিটো লগাইছে, লগতে মেহেন্দিটো গোটে দেখিছে আপোনালোকে এইবিলাক কি কাম কৰিছে। মোৰ দুখ লাগি গ'ল দেই, চৰি চে কাম নেহি চলিকা। চিমি মোক কেতিয়া দিবা? শুনো ডাৰ্লিং, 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 মইনো ডাৰ্লিং বেবি, মোক কেতিয়া দিবা? মই অলপ ৰেষ্ট কৰোঁ ন, অলপ ফ্ৰেছ হৈ লওঁ, আজি ভিডিঅ' বহুত বনালোঁ। বৰষা ৰাণীৰ চুলিত চিমি ইয়াৰাৰ হাতৰ বৰষ ধুনীয়া কৰি চুলি অহ টানিছে টানিছে আৰু এছ
The next day. Etia moi breakfast korim. Moi roommate ani khoi dise. Bahut moramor hoi de roommate ki jani. Moi ekin hosai koisu ekua tai moi koribo laga hua nai. Moi ephale beso esu hiote koti ni kori thori sanke moi phato roomot khaba laga hoise. To hiote roomot phat khini to ani diye logote moi basan hinio hiote thui thiye. To bahut lucky aru hekini phale pura moi bahut lucky ni kori roommate dujoni paisu. Etia moi dekhoi koi ni apunar logot bidoda apunarke. Ase jani roommate Lajuki. Jadi kau baru balik. Tulis apa baru aja karena kali berarti tak kuli tujuh. Etia mau doi lagi. Aduh. Mau kuning lagi di bawah. Jila. Mau kuning lagi. Doi lagi di bawah. Doi lagi di bawah. Ini mana tanya kok. Kini lagi satu hati. Mana orang tu lagi sih. Sini ga? Sini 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 Moyo hosilo memo. Amar mera maiya mak saise ready hoise ne hua nai. Ekdam cute lagaise memo. Ha ekdam cute lagaise skirt up pindai. Ha sab sab ke sab ke sabe. Ya amar mekhala sada pindai diase. Amar puali ke joni pindai diase. Etia puali ke joni amok pindai dibo. Ami goya se sampriti dekhabo. Ei koridor dawar diase. Meme hokal ke sai sai aiase. Ya dekho am sampriti bishya. Ya amar sampriti bishya makeup koriase. Oh, wow, mau ini kau tak kimasi? Bye bye. Gimana kabaril? Mau rumah rumah goi mana saya su? Mau itu lagi kimin dia su? Makeup kori se, sah kapun lagi? Ini dunia kita makeup kori se, dress kori se. Ready wah, mengkali. Lipstick, el lazy behin. Ekdom romana? Hmm, lal. Ya kiri se misalom. Oh, ya di sini. Oh, itu kiri se, baru. Nakana? Wow, mau pin dim, mau gombi panas sila mantap kan? Kiri sa, kuah. Mau ada di home, jadi ke home mana salam? Video mana itu? Itu video. Sumitra, kena lagi sesi. Ada kiri kau di mana? Khabar lagi boh. Ready hujak kah? Dance, dance, sup. Aduh, ni kalau macam itu ada zaman baru. Ami kan monosri rumah. Itu kamar monosri di sini. Aku help kau video kau nuan. Aji kita jatuh mobile tu kau tanya. Tanya mau help kau ni boh. Kena lagi video kau ni. Lagi. Okay. Hi kiluah. Aduh, ni kalau macam, aduh, kita rumah. Jodoh kami. Sandal sah. Mau sandal sah sah dori sah. Jodoh mau besi sandal. Jodoh mau cair sah. Ya, amar halu hospital ini bilang ya, jadu mau besi sendiri tarum mau tembikai dong. Eh, dijoni, hoi gol. Makeup kori sese. Ya, makeup soli sese. Makeup na dress. Ya, dress soli sese. Kuali kejoni dress kori sese. Oh, hijab ini kau balok ya? Kau dah pindah dress. Pindah pindah sobe, mau jawab aru. Aru korat nazar. Ya, teh hamak tau, mau ibar makeup koru. Aku kaya mana ni? Makeup, lagi. Aku rasa. Ah, mau ibar pindim. Tu ni lagi sese. Kun hobo mur babe tu
এ আমাৰ হোষ্টেলৰ প্ৰথম সাম্মাহিকৰ ছাত্ৰীসকল তাই ভিউ না সিজে হিন্দী গানত খালিছে এ আমাৰ থার্ড চেমৰ ছালিকি জনিয়ে ডান্স কৰিব Ayo mitai bohut balik bahai. Amin. Itu yang mau sahur juga kirim. Ya ada sekutu ini bosku. Ya, amar kap plate ready kiri kau disu. Oh, cerita sama dok. Oh, ya ada plate. Ikhini kutu ini, amin. Mere aku tiap kali ready kiri kau disu. Itu yang kau lihat lom. Aku tak loisa, amin. Kalau jor, si tu rumah tu hise. Tak loisa. Aku ya kalau kuni, ya ibu nak paket. Ibu nak kuah. Ibu nak kuah. Aji kuah, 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 kuah. Kau ini. Lagi tepi ir, mantu aji bohut bal. Pei nasi ya sih. Mereka kerja pei nasi aja kiri sih. Nasi ya sih. Nanti soal kita, soal kita. Oh. Nasi halpa itu ya malu nasi akhirnya buat begonis itu di dia pilih. Amar amar koran mana orang tu bapa bapa, mana kita bapa bapa ni bapa bapa ni dia. Amar pilih ya, amar rumah jahit duduk lagi leh deh. Mau itu kandil pilih aje kampai. Itu hosawa sama jadi naik kandil pilih aje kampai. Mau khangu tiada pilih kampai. Jimpir khangu tiada ni kebule. Bodoh malam yang hosawa pilih. Amar hosteler mana atai dek dia pilih. Bodoh malam tu. Yang dulu ada pasukan bukan jalan, ada nih hulu. Hulu dia lagi. Oh, ini dia aja. Lihat nih lagi. Ada apa nih salam nama saya? Ada apa lagi bos? Ada apa? Ada apa lagi bos saat ini? Ini data ada nafai mantap. Ada apa? Ada kami kabar dari polis data atau? Ada hulu kuat. Itu ya sahabat naya sih, itu datang. Tapi kita ambil jam, kisi, itu kisi datang sih, no? Itu mau datang nonton kau isi, ibarat itu datang kan, saya salah, saya salah teh. Nonton kau isi datang yo. Jadi saya bawa halnya ambil jam. Ada ijon kura, amar hostel lor, jikini sah sah kau ikhore, no? Ijon kura ikhore. No, kura. Jadi kura kau mati sih, kami. Aku nak. Aku polis lagi tu. Mau telepon dia sih, minum air tu. Aku pi, aku kira.
Aku nak kalian di nahai. Thank you, Divine.
dis pilai se. Ma, tuh malah kelas poli lagi. Kelas poli saya teh. Sah, saya lanjut teh. Ini doi kapa kelas poli. Kelas poli doi kapa. Tapi bodoh kelas tuh. Kapa kelas jaga berbalok. Ya, teh kelas kayak ke muka milih di bawah. Eh, sah, si milih si. Itu adalah mas biloni. Aman nol balik aku bileni. Bileni kali kiri. Tunai? Tunai? Oh, tunai kita kasih. Kalau sih, kalau tiba kita kasih. Itu hati biloni. Tapi ini mana? Bukan ini hati bawa nu. Tapi pas polisi kerana nuri. Ya munu, munu. Tapi pagi polisi leh. Iya. Oh, tapi bilai bilai pagi polisi. Ya, ini hati kamu boleh jual. Ah, ah. Oh, yes, mau ini kabel ikut jalan ikut ya.